Kalekale zaka 6000 zapitazo kunalibe ndalama. Makolo athu akafuna kugula kapena kugulisa zinthu amagwisa ntchito bartering. Bartering pa chichewa chomveka bwino tikhoza kunena kuti kusinthanisa zinthu. Mwachitsanzo, inu mundipatse mpunga, ine ndikupatseni mbuzi, kapena amfumu apereka kapolo, atsamunda awapatse zovala kapena mchere. Ndimene amene ndamaunda ake mu nthawi imeneyo. Patapita nthawi, zinthu zinayamba kusintha madera ena. 630 BC, anthu akuteki anali oyamba kupanga ndalama yachitsulo. Kenaka China ndi Greece anapanganso makoini awo kugwisa ntchito golide, bronze komanso siliva. Zitachitika choncho, maiko ambiri anatengera, andipofika tsiku la lero makoini amapezeka paliponse kuphatikizanso kuno ku Malawi. Koma amene anayambisa zonsezi ndi anthu akuteke motsogozedwa ndi mfumu ina yotchedwa Cloacus. Mchaka cha 1020 AD anthu aku China anapanga ndalama yapepala. Chimene chinachitika, ndalama zachitsulo zinkachuluka kwambiri komanso zimavuta kunyamula. Pofuna kuchepesa vuto limeneli, ufumu wa Song Dynasty unapanga ndalama yapepala kuti anthu azigwisa ntchito. Lero mukapita maiko ambiri mukapeza ndalama zapepala, pa Chingereza amene kuti banknote. Weniweni amene anayambisa plani yonseyi ndi anthu aku China. Zikakhala nkhani za mabanki zinayambira ku Italy mchaka cha 1100 AD. Kumeneko kunkapezeka mabanki amene amapereka ngongole posinthanisa katundu. Mwachidule ndikuzeni kuti nkhani za mabanki zinayambira ku Italy, kenaka zinafalikira maiko ena. Mwachitsanzo 1791 kunatsekulidwa Bank of America ku United States. Amabwerekesanso ndalama kwa anthu monga mmene amachitira mabanki aku Italy. 1816 ma British anayamba business yogulisa golide. Pofika 1860 Europe yonse inatengera, ankapanga business imeneyi ya gold standard. Ankabwera ku Africa kuno ndikumakumba golide nkumakamsunga kwawo. Mu nthawi imeneyo ifeyo mafrika chifukwa chosadziwa timatenga golide nkuwapangira zinthu ngati mipeni komanso mikondo. Azungu amati akaona amayitenga ndikumakasinthanisa ndi ndalama kwauko. Imeneyi inali nthawi yakusadziwa. Ku Africa kuno makolo athu amagona ndithu ndi golide makomo, kupeza kuti kugona pa nyumba kuseri kwakeko kuli golide. Koma iwo chimene amachita amangomukumba ndikupangira mkondo kapena mpeni. Samadziwa kuti ma Europeans akupanga naye ndalama. Mwachidule ndikuzeni kuti itayambika business ya golide ku Europe, atsamunda anayamba kukhamukira ku Africa kuno atanyamula mabaibulo m'manja. Kunena kwawo anthu amenewa anali ma missionary. Tinaona kuno kunabwera china Dr. Mackenzie, David Livingstone ndi notero ankatiuza kuti tizilimbikira kupemphera. Koma mbali nayi zimene amachita amatibera golide nkumapita naye kwawo. Kungoyambira ma French, Belgian, Spanish komanso ma British anapanga colonize Africa kuyambira 1820. Nkhani yake sinali ina yayi, ankafuna kuba miyala ya mtengo wapatali. Popanda Africa kupezeka ndi golide sibweza anthu amenewa atapanga colonize. Koma muone kuti 1816 ma British atakukhazikisa business imeneyi yogula golide, kunapeza kuti anayamba kukhamukira ku Africa kuno. Tinaona Cecil Rhodes atafika South Africa ndikutenga South Africa, Namibia, Botswana, not Namibia koma anatenga South Africa, Botswana, Lesotho, Swaziland, Zambia, Malawi komanso Zimbabwe. Maiko onsewa amalamulidwa ndi Cecil Rhodes amene anatumidwa ndi British. Cholinga chake chenicheni amaba miyala imeneyi ya golide, diamond ndi inotero
ndi amayipitisa kwawo ku Britain. Itatha nkhondo ya World War II, America inabwera ndi nzeru zatsopano pamene anambogwiritsa ntchito ma credit card. Ma credit card ambiri wadziwa, pali ma credit card, debit card, zonse zija zinabwera ndi America kuyambira 1950. Pofika 1966 zimenezi zinakhazikika pamene mabanki ambiri aku America anakhazikitsa ma credit komanso debit card. 2009 kunabwera Bitcoin. Anthu ambiri kumawe kuno samamvetsetsa za Bitcoin, koma dziwani kuti imene janso ndi ndalama. Mmene mumachitira business ndi golide ndi chimodzimodzi mmene mungachitire business ndi Bitcoin. Pamene ndikufotokoza chonchi, ambiri akhoza kumafunsa onera kuti nanga kumawe kuno anthu anayamba liti kugwiritsa ntchito ndalama? Kuyambira kalekale anthu ankagulitsidwa ngati akapolo, apwitikiza ankabwera ndi chimanga, ndipo mafumu ankawapatsa akapolo. Aluya ankabwera ndi zovala komanso mchere, ndipo mafumu amapatsa akapolo. Anthu ambiri anapita maiko akutali ngati ku Brazil komanso ku United States chifukwa chonena kuti anthu anthawi imeneyo akalekale samadziwa mpunga, chimanga, zonse zikunalibe. Ndi atsamunda amabwera ndikuwauza kuti tikupasani chimanga mutipasa anthu okwana 10. Amalandira amawuzanso kuti tikupasani mpunga kapena tikupasani zovala, mchere. Anthu aja amapezeka kuti amatenga anthu amudzi mwawo ndikuwagulitsa posinthanitsa zimenezi. Posachedwa pompa ena anasinthanitsa chinyamata akumalai kuno ndi $60 million yochokera ku Israel. That is bartering. Ndi mmeneso zimakhalira kalekalero lisanabwere ndalama. Kuyambira 1900 manyasa amagwiritsa ntchito British pound. 1932 anasintha nkuyamba kugwiritsa ntchito ndalama ya ku Salisbury. Ambiri tikayenda kuti Salisbury samamvetsetsa kuti ndi chani. Nthawi imeneyo Zimbabwe inkatchedwa Southern Rhodesia. Kunali mzinda wa Salisbury umene panopa umatchedwa kuti Harare. Kalekalero manyasa ankapita umeneko kukagwira ntchito za migodi, koma ambiri ankalephera kutchula dzina la Salisbury, ankangoti Salisbury. Kuyambira 1932 takhala tikugwiritsa ntchito ndalama imeneyi ya ku Salisbury imene imatchedwa kuti Rhodesian pound. 1953 kunabwera ulamuliro wachitaganya umene unkatsogozedwa ndi Roy Werensike. Nayenso atamba kulamulira anapanga ndalama yatsopano imene inkatchedwa kuti Rhodesia and Nyasan pound. Ndi nthawi yake yomweyi pamene tinali ndi ndalama zobola pakati ambiri mwina mabadwa kumene, koma kalekale kunali ndalama zobola pakati zachitsulo 1 penny komanso half penny. Titalandira ufulu 1964 Kamuzu anapanga Malawian pound. Kunalinso ndalama zachitsulo 20 shillings, 12 pence ndi anzake. 1971 atangozikhazikitsa kukhala president wamuyaya, Kamuzu Banda anapanganso ndalama ina yotchedwa Malawian kwacha komanso tambala. Pofika tsiku la lero Amalawi tikugwiritsabe ntchito Malawian kwacha. Taona posachedwa pompa a president Chakwera anayigwetsa ndalama imeneyi ndi 44%, ndipo yangosanduka chizude chopanda ntchito.